Alright ke chekamandi ke mphulaphule weVukana FM phake kwelacala basibambe ngapha Kisha Cole sithi no love lost thatha sibeka phake kwimizuzu masiyenze ke imizuzu yethu ibe 17 kubethe phansi imbika 8 o'clock sijongile ke ngakumbi mphulaphule weVukana FM kwezenzekayo kwisithili sikachonyane ke ngalemini yanamhlanje kanti ke ndijoyinwa ke ngusomlomo phake kumasipala Inxuba Yethemba Local Municipality yena ke umama uSpeaker uCouncillor Thembakazi Mbotya sithetha ke mphulaphuli weVukana FM ngoMbhiyozo Wabudoda kulamasipala oqala ke ngolusuku lanamhlanje kodwa ke sawuva ngeenkcukacha kuSpeaker ingaba ke usiphathele ntoni na somlomo mama masikubulise enkqubeni sikunike lithuba uzibulisele komphulaphuli weVukana FM ngale mina namhlanje. Mandibulise kuwe msasazi, ndibulise kubaphulaphuli beVukani FM ngokubanzi, ungakumbi abemi baseNxuba Yethemba Municipality. Enkosi. Nkosi kakhulu somlomo masiqale sincome awusemhle mama uSpeaker kuyacaca ulizibazana elikhulu la kumasipala Inxuba Yethemba Local Municipality ukuba ke siyakhumbula ukwehlukana kwethu besiququzelela icampaign zolwaluko kodwa ke silapha ndiyaqonda ke lombhiyozo ke ukuba ndiphazami ningumasipala aniqala uba nayo into kumila kunje ukuba ndiphazami konyaka abadlulileyo beniyibiza imbizo kodwa namhlanje nithi umbhiyozo wobudoda khawuke nje ke somlomo kumphulaphula omameleyo just nje ukusichazela into yokubana namhlanje intoni injongo yokuba nibe nibamba umbhiyozo wobudoda kumasipala Inxuba Yethemba Local Municipality. Enkosi msasazi, isizathu soba sibe sibamba umbhiyozo wobudoda Inxuba Yethemba sibhiyozela kuqala ukuba bonke ababeye esuthwini baye bephila babuya bephila Inxuba Yethemba bebeyi-321 210 eKaradokhwe 111 eMetele Inxuba Yethemba ke leyo sivuyisana nabo nabazali ngokuba bebuye bonke okokuqala sinale ngcinga ithi abanye emakhaya khange kukwaziwe ukuba badibane kubekho imibhiyozo ngenxa yokushiyana kweemeko zasemakhaya kodwa okusemqoka kukubanika abantu abadala abaziinkosi abaziinkokheli abazawuthetha nabo abafana bethu bebabonisa ukuba kufanele uba babe ngabemi abanjani. Isikakhulu ke kulo nyaka sijonge nasebantwaneni bezikolo sizivile izikhalazo uba xa bebuyileyo bangoobhuti esikolweni kubakho iinkathazo zokuba kuyabhulishwana kubekho iintetho ezithethwayo ootata abazawuthetha nabo namhlanje ingcungela ekukhokeleni uluntu zizawugxila kwezo zinto zibabonise uba kufanele ukuba indoda iziphatha kanjani ukuze ibe ngummi ofanelekileyo siyenze kumntu wonke kuloko ke sisithi ngumbhiyozo sibhiyozela oko siyinxuba yethemba. Enkosi msasazi. Nkosi kakhulu Speaker mama ndifuna ukujonga ngakumbi kwiminyaka edlulileyo kuba nditshilo ndathi aniqali ukuba nomcimbi okumila kunje kulo masipala ingaba xa sibuyela kwiminyaka edlulileyo lo mcimbi unisebenzele njani ningumasipala? Lo mcimbi usisebenzele msasazi ngoba xa sibuya phaya embhiyozweni siye sibajonga abantwana nangona singakhange siphumelele uyobajonga kude kuphela unyaka uba babheke phina kule mibhiyozo idla ngobizwa ii-departments zonke mandithathe u-social development udla ngobaxelela ngee-programs abanazo abanozenza abo bangekho sikolweni apho u-social development anokuncedisa khona. Abanye babo siyababona kuba kwelo phulo sasilenzile baye bancedakala
kwa-social development ngale program besikuyo. Mhlambi ke msasazi, njengoba siye safeyilisha okanye sangaphumeleli ncakasana ukuba masenze, kulo nyaka siye sastretsha sabhekela kude ngoba simeme kwakunye nee-institutions of higher learning, amaziko emfundo aphakamileyo, ukwenzela uba bazoxelelwa ngezinto abazenzayo okanye izifundo ezenziwa ngeesemester, ukwenzela uba abo bangakhange ba-aplaye bazaba khona namhlanje nangomso xa isekaladokhwe bayazi uba banethuba loba naphakathi enyakeni mabayongena. Okwethu ke kukulandela laa nto ingumnqweno wethu ibisithi kukungabayeki, le ndithi siye sathi fall short kancinci okanye sawanganeno kwiminyaka edlulileyo, kodwa ingumnqweno wethu singumasipala. Enkosi emsasazi. Nkosi kakhulu mphulaphuli weVukana FM, uba wena ke ngakumbi ke usandule kusijoyina sincokola ke no-speaker kumasipala Inxuba Yethemba Local Municipality. Mama, sifuna ke ukujonga namhlanje just ukusinikeza umfanekiso engqondweni. Niyaqala namhlanje, ndiyaqonda ke nomcimbi ke nizawuphatha ke i-2 days ningumasipala. Masijonge namhlanje, ngaba nizawube niphi na, ngabani ixesha, kwaye ke mhlawumbi kulindeleke ibe ngobani abayinxalenye yale event. Sijonge nangomso i-details ingaba zimi kanjani. Enkosi msasazi, namhlanje umbhiyozo lo uzabe usemetele eLusaka eholweni ngentsimbi 10. Ngomso uzabe usekaladokhwe kwiholo yakwaWard 2 ngentsimbi 10 ngokunjalo. Abantu abalindelekileyo ngoosotheko aba kubhiyozelwa bona, onke amakrwala asesikolweni nawangekho sikolweni. Aba basesikolweni iileta ziphumile, kwayiwa ezikolweni bayocelwa kooprinsipal. Ooprinsipal banqwala bathi bayawubakhulula abantwana ukwenzela babaye. Okwesibini, kulindelwe zonke ii-departments esisebenzisana kwakunye nazo: health, social development, education, SAPS, silindele no-IEC, silindele nee-institutions of higher learning ezi zimenyiweyo, silindele ootata aba babenze abantwana babangamadoda sesibhiyozela nje ukwamkelwa kwabo ekuhlaleni, koko kuthi yi-initiation forum. Silindele iinkosi zelizwe lethu ezizawukhutshwa ephondweni, ezizazothetha nabo abantwana, nezi zengingqi katshonyana. Silindele ootishara abayinxalenye yale komiti yolungiselela, ababayinxalenye yokukhangela uba yintoni na ke ngoku esizawubhekela kuyo kule nto yoba sithi sinqwenela uba singabashiya esithubeni, sibancede nasezifundweni. Nabo abantu abalindelekileyo kulo mbhiyozo yonke. Ngokwakwamasipala zonke i-stakeholders zimenyiwe ekusetyenzwa nazo kwamasipala, ii-forums zonke. Alright. Mizuzu mphulaphule nkosi kakhulu speaker, imizuzu masiyenze ibe yi-8 kube 8 points imbi ka-8 o'clock. Just nje ukukhuthaza ngakumbi ke abahlali kwakunye nabantu abamameleyo ke speaker kumasipala Inxuba Yethemba Local Municipality, amazwi okugqibela ungathini? Amazwi okugqibela endingawaphosa phambi uba ndikhuthaze, ndifuna ukuqala ngamazibaza. Singumasipala senze into entsha kulo nyaka yoba kuzo zonke kwii-campaigns besinazo, sanekhampeyini egqile kumagqibazana. Amazibazana ebexelelwa ngento enye ethi, thina mazibazana sithi esibangela uba izinto ziqhwalele xa kusenziwa ulwaluko. Siceliwe, sawacela amazibazana uba xa abantwana bengena, sukukhupha ideyithi ungekadibani nabantu abangootata. Le nto ngumcimbi wootata, masiyinikele kuutata. Sibabonile ke amazibazana aseNxuba Yethemba eyenza ngakuhle loo nto. Akho kwa-invitation iye yaphuma kwango-Okthobha nangoNovemba esaqala isithi uyangena uzawuphuma. Kuloko ke xa sijonga
i-initiation forum isithi mababulelwe ngoba baye bayithobela kuloko siye sathi baye bephila bonke Inxuba Yethemba babuya bephila bonke. Ndibulela bona, sibulela nentsebenziswano yabazali sisithi bangadinwa. Siyawabulela ootata abazingcibi abenza umsebenzi onzima esingawaziyo thina singoomama, nam andiwazi, ndinikwe umlomo yi-initiation forum uba ndibabulele. Sibulela ootata abangamakhankatha nabo ababakhathaleleyo abantwana bonke. Sisebenze kakuhle, sibulela nabazali. Siyabakhuthaza ke ngoku abantwana uba baphume ngobunintsi babo, abasesikolweni nabangekho sikolweni, bafike kwangethuba. Ngecala yentsimbi yethoba sinqwenela uba babe sebehleli phantsi, zithi zifika izidwangube kwakunye nabantu abakhethekileyo bafike siselucwangcweni. Siyakhuthaza ke ii-ward committees, ii-councillors zibe khona ngoba kaloku bonke aba bantu sithetha ngabo ngabantu baseziwodini. Ewodini ke umntu ophetheyo nguceba, phantsi koceba kubekho ii-ward committees. Xa bezawubazi abantwana bazawukwazi nabo ukuncedisana nomasipala ukuba sibalandelele, sibakhangele uba bayile nto ibithethwa na kulo mbhiyozo ozawuba namhlanje kwakunye nangomso umsasazi. Sikhuthaza wonke umntu uba makakhuphe umntanakhe ahambe ayoba yinxalenye, nokufanele eyile aye kuba kaloku xa kusithiwa siyabhiyoza ngumgidi kamasipala, sibhiyoza sonke. Wonke umntu kufanele ekhona azowungqina uba bamkelwe abaseNxuba Yethemba. Asiyenzi nje ke msasazi le nto yokwamkela, sigxile kumgaqo obekiweyo yi-House of Traditional Leaders eprovinsini kwakunye nakwa-national ethi isiqingatha sokugqibela soluleko xa sibizwa ngesiNgesi kuthiwa yi-Post Initiation Forum. Iyachazwa ke ngesiXhosa ithi ngapha kolwaluko, kuthiwa kufuneka abantwana bamkelwe ekuhlaleni. Yiyo loo nto siyenzayo ke singumasipala, kutsho kungenelele nathi ke ngoku singoosomlomo, singoomama kule nto yootata uba noko ngumgidi ke ngoku sokwamkela abantwana ekuhlaleni. Enkosi ke sasazwana. Nkosi kakhulu mama uSpeaker, masibulele mama ngexesha othe wabe usipha lona enkqubeni. Sithembe nomsebenzi enizawube ke niqhuba ningomasipala ngale mina namhlanje yaba yimpumelelo kakhulu. Enkosi kuwe msasazi ngethuba osinike lona, omane usinika lona singoomasipala, ungakumbi lo umasipala waseNxuba Yethemba. Siyathemba ukuba bonke abamameleyo baya kubhinqa ube mncinci ukuya kumbhiyozo. Ndiyabulela egameni lomasipala weNxuba Yethemba. Nkosi kakhulu mama. Alright, phulaphuli weVukana FM kuye ke lowo ke ngakumbi ke usomlomo kumasipala Inxuba Yethemba Local Municipality uCouncillor Mbotya. Sithetha ke ngombhiyozo Wabudoda kula masipala uqala namhlanje ke nangomso. Masithi chu sijonge ke kwimizuzu